Kulumakli siya lesil li kakwa Jesucristo, Jose baom San Mateo. Lixcholojik li Jesús, ti Crist, jokain nakikwang. Aktzawambil lix María, lixnali Jesús, xpan la José, utohmajiak, nakashon rikin. Kikanak sa juam xpan li santil musikeh. La José, lixbelom aan jun likwin ktik xchor, inka kiraj sa chpax lokalish María, jokanak kiraj raj xkanabankil sa mukmo. Utnak agpok sa xchor xpanunkil ain, lix ángel li kakwa, kixkotrip chiru sa xmat utkixche. José, ralalatlak David, matkauslak chixkambalish María chokakushakil, xpanak li siyajenak likin aan, reli santil musikeh. Takwaan kushkula alut Jesús takechokshkaba, xpanak tixkolish tenamit, chirulish maake. Xixkunil aan kikulman, renak kitzaklok gruli tiebil chakxpan li kakwa, xiskumadre li profet. Teomak retal, lituk ishtakuan sa yuam, tarala julikulal, ute Manuel teshkechos kaba, chijalbilru narajnashye, y Dios jikin. Nakkiajru la José, sa xmat kixpanu jo kitakla kwi xpanish ángel li kakwa, ut kixkam lix María chokrashakil, ut xinka kikwang rikin, lix María kirala jun xkulaal, Jesús kik'ek toxkaba. Ratin likakwa Jesús, faz na fé.